Nou pe viv dan enn leta polisie. Zordi, dominer ki pe fer avek Pravind Jugnauth, nou pa kapav res trankil, nou pa kapav asize, nou pa kapav get sa opere kouma li pe fer zordi. Navin Ramgoolam akile plis ki zame. Navin Ramgoolam ena enn mann rakan pe asiz dan ICAC ki azan politik Parti Travayis. Rashid Beebeejaun, vested interest, aksioner dan Medpoint, napa arete, napa interoze under warning. Rajesh Jeetah, tailor-made tender, inn tir tender lor spesifikasion ki Dokter Malhotra inn done, napa arete, napa interoze under warning. Pravind ki finn deklar so lintere, ki finn dir o prealab ki li pa dakor ki al delavan avek Medpoint, aret li, pe pas li devan lakour kouma enn vilger kriminal, e ou trouv otour de ou sa kantite lapolis, sa kantite dispozision ki'nn pran la, koumadir pe ariv enn lennmi piblik, lennmi nimero 1. Alor, bann la dir stratezi Navin, se aret Pravind pou li pa kapav poz kandida apre. Non, me li kapav aret seki li kontan. Se enn provisional charge. Pravind, antan ki enn bon om de lwa, deza nou ena enn lekip om de lwa ki pe defann Pravind. E nou, nou pena okenn dout ki sa kes la pou tonbe e piblik pou trouve kot laverite ete. Li napa pou kapav anpes. Seki zot pe rod fer, se ki gagn enn tem de kanpagn kont Pravind. Me le piblik n'est pas dupe. Morisien intelizan zordi.